Gawa sa mga lingin nga prutas, halinunsab sa pagsugat sa bagong tuig nga gingong pampaswerte sab ang mga kakanin sama sa Puto Bumbong. Sa Cagayan de Oro City, usa ka makeshift stall kilid sa dalan nga nagabaligyan ini ang ginadayo na karon sa mga Cagayanon, ilabi pa nga drive-thru lang kini. Ani report. Trending karon kining usa ka makeshift stall sa kilid lang sa dalan sa Rotonda sa Barangay Nazaret sa Cagayan de Oro City tungod sa ilang baligya nga creamy and cheesy Puto Bumbong. Matag adlaw, daw linya sa ayuda ang kataas sa mga buot mopalit sa maong Puto Bumbong. Sumala sa tag-iyan ini nga gikan pa sa Cebu ang ilang espesyal nga recipe niini. Biyahe man yun sa kasa sir, kuan baka nang dagkong event pang biyahe mi ng mga pista anak ba. Biyahe mi kay naam permente man ang kusog nila sir. Muna yung kuan mao nanay naman yun yung kuan. Wala gyud yung trabaho. Oo. Pero kada lugar nga mapagtuan, trending gyud ang ilang baligya. Sagad trending jud oh. Ang Puto Bumbong, usa ka traditional Filipino food nga sagad ginabaligya lang matag holiday season. Ang mga ingredients niini, pilit nga bugas, shredded ube ug desiccated coconut para sa toppings. Ginaluto kini pinaagi sa pag-steam apan ang Puto Bumbong ni June overloaded sa cheese ug condensed milk. Sige na akong kalabyan diri nga daghang kay kalinya. So out of curiosity, tilawan na to kung sa labi sa ilang Puto Bumbong. Okay mga kapuso, baguhay lang nagbukas ang kining drive-thru Puto Bumbong stall dinhi sa Rotonda sa Barangay Nazaret ug hinay-hinay na nga midagsa ang mga Cagayanon nga buot mopalit sa trending nga Puto Bumbong ug mga kapuso, atong tilawan ang trending Puto Bumbong nga ilang gi-offer. Creamy, sweet ug nagsagol ang kaparat sa Puto Bumbong nga nimpatok yun sa panlasa sa mga Cagayanon. Worth it jud kay sir, kay lami jud kay sir. Balag dugay magulat. Balag dugay sir. Alang sa mga buot mo palit para ihanda sa medianoche. Abli ang ilang tindahan sugod alas 10 sa buntag, hantod alas 2 sa kadlawon o hantod mahurot na ang ilang supply. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.